Nā, kei tōku taha ināianei te kaiārahi o te Pāti Mana, te mema pāremata o mua o Te Tai Tokerau, a Hone Harawira. Tēnā koe e Hone. Tēnā koe. Nā, tuatahi, kua puta ētahi kerēme hauwhā o ngā tūranga mahi o te Kōti Māori Whenua kua poroa. He aha ō whakaaro? Ko te raru, e hihi ana te kāwanatanga kia whakakahoretia i te mana o te Kōti Whenua Māori tuatahi, tuarua, kia taea e rātou te whakapuare mā tātou whenua te hoko atu ki a wai rānei. Ko te mahi tuatahi i mua noa atu o tērā kia whakakahoretia i ngā kaimahi e mahi ana i roto i te kōti. Nō reira tāku ki a Te Ururoa, e hoa, me tiaki koe i ngā kaimahi kia kaua te kāwanatanga e whakakahoretia i te mana o te Kōti Whenua Māori. Nā, ki nā take tōrangapū, kai te whakaaro tonu a Rāhui Papa o Waikato Tainui ki te tū mō ngā pōtitanga ki reira a tērā tau. Te ture e mau nei e tōna whanaunga a Nanaia Mahuta i tēnei wā. Nā, kua puta hoki te tono ki a Tā Mark Solomon mai te Pāti Māori kia tū mō rātou. Kua puta te tētahi tono māu? Kia tū ahau hei reo mō te Pāti Māori. Mō te Pāti Māori. Āe, kua tae mai tērā tono, engari ko hau te reo o Mana. Ko Mana te reo o te pani me te rawakore. Rerekē ana ngā huarahi a te rōpū Mana me te Pāti Māori. Ko te Pāti Māori he hoa tata ki a Nāhinara, he reo mō ngā hēmana ā-iwi. Engari ko te pani me te rawakore he iwi rerekē atu ki tērā. Nō reira e tika ana kia tū ahau hei reo mō Mana, kia tū a Mana hei reo mō te pani me te rawakore. Ka pai. Nā, he, he pakanga whīra kei Te Tai Tokerau i tēnei wā e pā ana ki nā take a whakatauna kerēme, nē hā? Oh, āe. Nō reira, i tēnei wā kei mua Ngāti Wai i te aroaro o, o te rōpū mō ngā whakatauna kerēme Tiriti o Waitangi. Ki tō whakaaro ka ōrite a Ngāti Wai ki a Tūhoronuku? Ko te, ko te raru e ōrite ana, tērā ko te kāwanatanga. E mea ana te kāwanatanga, kei a rātou te mana kia whakaae ko wai te reo o Ngāpuhi, ko wai te reo o Ngāti Wai. Me waihotia tērā kōrero mō te iwi. Waiho mā te iwi, waiho mā ngā hapū, Waiho mā ngā kaikerēme hei kōrero ko wai te reo mō mātou i roto i tēnei mahi. Me te mea atu ki te Kāwanatanga, noho koe ki roto i tō whare, ā tō mātou wā ka tuku atu tā mātou reo kia mōhio tūturu ai koe, tēnei te reo nā mātou i whakamana. E hone koe nā noa iho nā pātai mō tēnei wā, tēnā rawa atu. Kia ora rā. Kia ora.